Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-went ɣer srid akini n wass akini n lḥedd, 3 cutamber 2023, attan d 5:10, tebda temlilit gar terbaɛt n la JSK akk d terbaɛt n, donc, le Club Athlétique Bizertin, akka i s-qqaren, neɣ Bizerte, wiyaḍ qqaren-as Bizerte par rapport à la ville. Donc, d timlilit ifi i d-nexdem akka srid akini, bac ad neqqim yid-wen, ad d-nawit awal fell-as, u ad netbeɛ amek ara teḍru diɣenni, surtout ad ntabeɛ les résultats, les remplacements, ad nwali, ad nkumunti, ama d timlilit akini, ama d ayen yeɛnan le football en général, tmurt-nneɣ, ma tebɣam ad d-teqqimem yid-neɣ. Donc, voilà, tebda temlilit dihina, di Tunes tamaneɣt, di la capitale tunisienne, donc, deg unnar Chadli Zouiten, dinna di Tunes, tebda temlilit akkagi tura. Qrib tɛedda nnefṣ n ssaɛa akini. Pour le moment, ulac le résultat, mazal-itent snat trebbuyaɛ, ulac ar ulac. Ad netbeɛ, bien sûr, kul ma yella-d kra, ad t-id-nawi, u ad d-nkumunti, ad d-nini diɣenni ma yella yella-d un but neɣ kac ḥaǧa, ad t-id-nawi, ad neqqim yid-wen. Neẓra llan wid ima yettvoyajin, donc zemren bla ma walan l'image, ad slen i ṣṣut, ad slen i le résultat, u ad tebɛen, u ad d-nefk les détails diɣenni ɣef temlilit akini. Tamezwarut kan, lmezwir, ad d-nawi ɣef imyurar-nni d-ikecmen, le 11 entrant akken s-qqaren, anwi d-isekcem Yusef Buzidi, d Reḥmani, Geṭṭal, Mamri, Suyad, Buḥkak, Ben Dawed, Ɛemric, Belac, Rajam, Matuti akked Muxtar. D wikini i d-isekcem ad uraren akka deg uḥric amenzu i yebdan akkagi tura. Bien sûr, yezmer lḥal ad d-isekcem wiyiḍ nniḍen, ad ibeddel, et cetera. Ayen d-yerran lwelha d akken Buxencuc iɣab, Buɛaliya iɣab, ɛla ḥsab aɣmis Compétition i d-yewwi fell-asen ass-akini awal, yenna-d belli blessin, bon, yenna-d kan, wwin-d belli blessin, d acu, c'est pas grave, donc ur bɣan ara ad ten-ḥerṣen, Buzidi ur yebɣi ara ad ten-iḥerṣ, déjà, deg uɣmis Compétition, nnan-d am wakken wellan-d, neɣ lemman-d belli ur tturaren ara ass-akini, imi akka, diɣenni, d lɛali lemḥadra, tetteddu-d la compétition le 15 et le 16, donc, ɣef wayakini, il faut faire attention. Donc, timlilit tebda akkagi, ma tebɣam ad teqqimem yid-neɣ, ad d-ntawi au fur et à mesure, ma yella-d kra, bien sûr, ad t-id-nawi. Tamezwarut, inwet-iyi-d kan ṣṣut ma yetteffɣen akken iwata ɣur-wen, ixdem-it-id, amek i s-qqaren di, surtout heddreɣ taqbaylit nekkini, ha? Donc, inwet-iyi-t-id di les top chat, ma tzemrem ad d-tinim awal, ma yetteffɣen ṣṣut akken iwata, ma ur ken-iddiranj ara kra, xaṭer nekkni mačči d TF1, mačči d TF1, mačči d France 2, mačči d ENTV, c'est une chaîne web sur YouTube. Donc, nessayi ad nexdem techniquement quelque chose de réussi. Ad nessayi, donc, tiswiɛin ṣṣut yettruḥ, tiswiɛin imahat ṣṣut ur yetteffeɣ ara mliḥ ɣur-wen. Nessayi ad naméliorer l'image, nessayi aṭas n leḥwayeǧ bac ad d-nefk akkagi une bonne idée, leqdic-nneɣ. Donc, wi izemren ttwaliɣ akkagi tura, akka tura, i 56 yid-wen, Allah ibarek. Ẓriɣ la connexion ɣur-neɣ ẓẓayet cwiya, ẓẓayet, donc tezmer ad teḥbes même, donc, ma tzemrem kan di le top chat, à côté nwen di le top chat, tzemrem ad txedmem un petit message ma yella ṣṣut yetteffɣen akken iwata ɣur-wen bac ad nkemmel mebla iɣeblan, mulac c'est un problème. Donc, ur zmireɣ ara ad awen-id-ssekneɣ akkagi, neɣ zemreɣ imahat ad awen-id-ssekneɣ amek i xeddmeɣ, ad twalim amek la conception akkit dakini, mais ad nuɣal ɣur-s mbeɛd. Daki kan, ttwaliɣ ma yella-d kra neɣ xaṭi, ma yella-d kra di la JSK, pour le moment ulac. Pour le moment, attan presque 40 dqayeq ayakini i tebda, neɣ qrib ad tfak, ad ifak uḥric amenzu. Donc, 38 dqayeq akini tura. Qrib ad tfak, aḥric amenzu qrib ad ifak. Mazal tarbaɛt n JSK akked, donc, tarbaɛt n Club Bizertin, mazal-iten ulac ar ulac. En attendant, bien sûr, Mouloud Akouch, tanemmirt-ik, c'est bon, 5 sur 5, Karim Dezadina dernier, azul a ɛemmi Muḥ, 5 sur 5, tanemmirt-nwen. Surfet-iyi kan, la connexion ẓẓayet cwiya, donc ur teffeɣ ara l'image bien, l'image nneɣ, c'est pas grave. Nxeddem des animations akka pour être agréable, c'est tout, hein. Donc, mais le plus important, c'est l'information. Ad ken-in-taweḍ di lweqt, axaṭer nekkni ntabaɛ-itt, nesɛa ttawil akkagi, i s nezmer ad netbeɛ à distance. Ad wen-d-iniɣ kan diɣen i tikkelt tayeḍ, imahat, amek i s-qqaren, le direct-nneɣ, ad wen-yeḥbes, ad d-tɛeddi une publicité, tinna c'est icudd ɣer YouTube. Sɛeddayen-d les publicités, ticki walin l'audience tettali, ma walin l'audience tettali, ssekcamen-d les publicités-nsen. S les publicités-nni, bien sûr, umbeɛd, zemren ad k-id-fken akka ṭṭac leɛma, akka qqaren imezwura. C'est pas grand-chose, hein, YouTube, ça, yiwen lweqt, ça va, ttaken-d cwiya, mais tineggura-yakini, tenqes s waṭas, donc c'est des publicités, yernu bac ad yerbeḥ yiwen ixeddmen YouTube neɣ kac ḥaǧa, ilaq les publicités-nni, wid yettwalin les publicités-nni, ilaq ad tekkin fell-asent. Imi ara tekkin fell-asent, ilaq diɣenni, imahat ma llan i tmura n berra-nneɣ, ad kumandin quelque chose. Donc, am ticki, rebḥent-id s ttawil n YouTube. Umbeɛd, ma tella-d kra lfayda, 70%, 70% les bénéfices, la publicité-nni, ad truḥ ar YouTube, le reste, ad k-t-id-fken i kečč. Donc, bac ad wen-mleɣ kan comment ça marche, les vues, les vues ici, qqaren ad trebḥeḍ yes-sen, ma tesɛiḍ aṭas les vues, neɣ llan kra ttaɣen-d les vues. Ad aɣen les vues bac pour impressionner le public, akkagi, llan wid ixeddmen akkagi, donc, wid akken yeznuzuyen les vues, ilaq ad ten-xellṣen, ad ten-xellṣen bac sɛan un réseau ad d-kecmen ɣer les vidéos-inek neɣ les directs-inek, bac ad yali. Mais ma tdikuvri-ten-id YouTube, ad sen-tefk lxeṭṭiya taqesḥant, zemren ad sen-ḥebsen même la chaîne-nsen. Donc, ur ttɛeṭṭileɣ ara, timsal-agi d ayen nniḍen, bac ad wen-id-iniɣ de temps à autre, ad wen-d-teffeɣ une publicité balak. Donc, ilaq ad teẓrem belli c'est indépendant de notre volonté, c'est YouTube i ixeddmen akkenni. D acu kan, ad d-rreɣ lwelha-nwen diɣenni, puisque nxeddem-awen-id leqdic, tettabaɛem-t-id, atan tettali, tewwḍem 64, Allah ibarek, tura. Tzemrem ad txedmem afus-nni j'aime, ad txedmem j'aime, tzemrem ad txedmem j'aime, ça ne vous coûte rien. Bac akkenni leqdic-nneɣ ad nettkemmil ad t-nxeddem, u tis snat, ad wen-yettaweḍ signal imi ara nexdem kac ḥaǧa, qed ma llan les j'aime-nni, qed ma le signal ad ken-yettaweḍ belli yella-d waya d uya, voilà, donc, ad wen-yessignali belli newwi-d une vidéo, newwi-d peut-être un scoop, ḥedd iberdan, ma ad awen-id-nawi un scoop, daki kan ara twalim, ur tettwalim ara anda nniḍen, ma tewwim-t dakini, ad tebḍum ar wanda nniḍen, d wamek ara yaweḍ ar wiyiḍ, même ar les chaînes de télévision nniḍen. Donc, xedmut j'aime, ttwaliɣ yerna yiwen, sin, atan sebɛa tura, Rnut akkagi, xedmut j'aime, ça ne vous coûte rien, ttwaliɣ vite, ça va, teslam-iyi-d, tanemmirt-nwen, u diɣen yettali le nombre n wid i d-ittekkin yid-neɣ, 71 yid-wen, Allah ibarek. Tzemrem diɣen ad tpartajim, txedmem un simple partage, et ainsi de suite. D acu kan, ad wen-d-iniɣ, nekkini, bon, xeddmeɣ un travail de journaliste, llan wid yetqelliqen fell-aneɣ akkagi, ilaq ad nmil ar tama neɣ ar tama. Nekkni xaṭi, nettawi-d isallen, nettesyi ad d-ninformi ɣef wayen iḍerrun, ama di football national, ama di la JSK. Donc la JSK nettak-as azal meqqren, xaṭer tamezwarut nḥemmel la JSK nekkni en tant que, asmi meẓẓiyeɣ nettruḥu-d xas nesɛa 10 ṣurdi, ad ten-nefk i lebus, ad tizwiɛin ad neqqim i laẓ dakini bac ad nwali le match. C'est comme ça, nettruḥu-d ar stade Ukil Remḍan, anda yella umdegger, bac ad tkecmeḍ, wissen ma k-id-iṣaḥ umkan neɣ xaṭi. Donc, umbeɛd 1er novembre, 1er novembre yewseɛ kra, ça va. Mais asmi d stade Ukil Remḍan, d amdegger vraiment bac ad tkecmeḍ. Donc, nḥemmel la JSK. Tis snat, c'est un grand club qui mérite tout l'intérêt, ɣef wayen yettezzin fell-as, ama d ayen lɛali, ama d ayen diri, ilaq ad d-nawi fell-as. Donc, pour le moment, akka wen-nniɣ, mazal, il n'y a rien de spécial i d-yeffɣen. Attan mazal, donc, le score ad yili akkagi tura, mazal-it, neɣ xaṭi. Atan le premier but, le premier but, yewwi-t-id Matuti, di dqiqa tis 41, Matuti i d-yewwin iswi amenzu. Matuti, donc, ad t-id-rectifier dakini, ilaq ad t-id-rectifier, bien sûr, surfet-iyi, ilaq ad nessali le score, le match. Voilà. Le score, le match, surfet-iyi. Donc, Matuti di dqiqa tis 41, yewwi-d iswi amenzu. Anda-t winna? Anda-t, anda-t l'affiche? Hata, donc, ad wen-id-sɛeddiɣ l'affiche. Donc, voilà. Voilà. 1-0. Donc, ha-tt-an ihi l'affiche akka d-teffeɣ. Donc, terbeḥ akkagi la JSK tura, donc, terbeḥ 1-0. But, donc, ad nekteb le but, et but, yewwi-t-id, but, Matuti, dqiqa tis 41. Voilà. Voilà. Donc, iswi amenzu n la JSK di dqiqa tis 41. Akka d-tettwalim dakini. Donc, c'est déjà ça. Donc, le premier but n la JSK. Bon, d acu kan, il faut faire attention. Tiswiɛin nekkni, leḥbab-nneɣ, la cellule de communication, tiswiɛin ttaken-d le résultat n la JSK, ur d-ttaken ara win, amek i s-qqaren, ur d-ttaken ara l'équipe adverse. Normalement, même ma tewwi-d terbaɛt tamxaṣemt, neɣ l'adversaire, ma wwin-d kac ḥaǧa, ilaq ad d-xedmen, ad awin awal fell-as, bien sûr, ad signalin belli wwin-d le but, voilà. Donc, surfet-iyi kan, teffeɣ-d une information dakini, ad tt-partagiɣ bac ur yi-tettruḥ ara. Ad tt-partagiɣ bac ur yi-tettruḥ ara. Donc, Matuti i d-yewwin iswi amenzu, surfet-iyi. Voilà. Donc, iswi Amenzu i d-yewwi Matuti di dqiqa tis 41, voilà. C'est déjà un bon signe, un bon signe belli tarbaɛt n la JSK attan deg ubrid iṣeḥḥan, ma tkemmel akkagi. Voilà, ad rectifier même dakini. Nniɣ-awen, d nekk i d technique, d nekk i kullec. D nekk i kullec. C'est normal. Donc, voilà, nettkemmil, voilà. Surfet-iyi-d, voilà, dqiqa kan. Ilaq ad d-fkeɣ même le score, bien sûr, i wid i d-ittabaɛen s le Top Chat. Donc, fkiɣ-asen-id acḥal i yewweḍ le score, 1-0. Donc, surfet-iyi ad ssaliɣ même ar dakini, ilaq ad ssaliɣ le score du match. Ilaq ad t-id-nessali. Voilà. Donc, le score du match. Wakini. Ouais. Surfet-iyi kan. Ḥemmleɣ ad xedmeɣ les références akini, la date, la journée, et cetera. Donc, voilà. Akkagi tesɛam un tableau complet, hein. Vous avez un tableau complet, c'est un direct, direct tura, hein, mbeɛd ad yuɣal, c'est autre chose, bien sûr, surfet-iyi kan, ad d-uɣaleɣ dqiqa ɣur-wen. Dqiqa, ad d-uɣaleɣ ɣur-wen. Donc, akkagi, akka wen-id-nniɣ, terbeḥ la JSK yiwen yiswi ɣer ulac, dinna d aḥric amenzu, ad yili tura yessuli uḥric amenzu, normalement yessuli. Ad nwali quand même la confirmation, ilaq la confirmation dakini sɣur la JSK. Donc, ifuk uḥric amenzu, Matuti yewwi-d iswi di dqiqa tis 41. Akka t-id-tettwalim ar tama-yakini. Donc, c'est un but, Matuti, xedmeɣ but au pluriel, parce que ḍemɛeɣ ad qwun les buts. Voilà. Donc, d acu ad d-iniɣ kan, l'essentiel, bien sûr, tarbaɛt la JSK, ma tkemmel akkagi, ad d-smektiɣ belli les matchs amicaux i turar, ar tura terbeḥ-iten merra. Turar nettat akk d terbaɛt n Lɛumran, le deuxième division n Tunes, terbeḥ tlata yiswiyen ɣer yiwen, d iswiyen i d-yewwi surtout, donc, Buɛaliya di dqiqa tis 23, Belac di dqiqa tis 66 sur penalty, d netta i yettirin les penalties, hein. Belac ttxeyyiren-t-id daymen bac ad yuqem, ad yettiri les penalties. Atan yessika-t-id ass-akini diɣenni Buzidi. Akked Matuti. Matuti yewwi-d iswi di dqiqa tis 88. Donc, wagi i d-yewwi ass-akini d iswi-ines wis sin. Timlilit tis snat i d-tewwi turar la JSK, d tarbaɛt n l'AS Soliman. terbeḥ-itt la JSK sin yiswiyen ɣer yiwen. D iswi i d-yewwi Buɛaliya di dqiqa tis 43 akked Berkan di dqiqa tis 8. Berkan i d-yewwin iswi amenzu, donc sin yiswiyen ɣer yiwen i terbeḥ la JSK. Niqal ad turar d terbaɛt n Béja, taggara annulé, ur d-iruḥ ara l'adversaire ɛla ḥsab akken i t-id-tewwi la JSK. Umbeɛd turar i taggara n ɣuct, donc le 31 août akini, deffir-nneɣ s iḍelli. Donc turar la JSK akked l'AS Ariana. Terbeḥ sin yiswiyen ɣer ulac, d iswiyen i d-yewwi Ɛemran akked Belac. Ɛemran di dqiqa tis 39, Belac di dqiqa tis 63 sur penalty. Tura akkagi Belac atan netta d Buɛaliya wwin-d i sin, sin yiswiyen i yiwen. Belac yewwi-d di temlilit tamezwarut akked temlilit n wass-akini, temlilit n Ariana. Ma d Buɛaliya yewwi-d di temlilit n El Ɛumran akked diɣenni timlilit n contre l'AS Souliman. Voilà, donc i sin yimyuraren wwin-d sin sin yiswiyen. Donc voilà d acu ara d-nini ɣef temlilit pour le moment. Donc atan tura rzan bac ad reyḥen, ad d-uɣalen akka ciṭuḥ, bien sûr, ad reyḥen waḥed n rbeɛ n ssaɛa, ad d-uɣalen ɣer weḥric wis sin, wa ad t-id-netbeɛ, bien sûr, akka yid-wen, qqimet-d yid-neɣ, pourvu kan ur tettruḥ ara la connexion, xaṭer tiswiɛin ma truḥ la connexion, il faut refaire la connexion, refaire aṭas les procédures, donc voilà. D acu nniḍen, d acu nniḍen, bien sûr, aɣbel peut-être, iɣeblan, ayen yeɛnan les blessés, jusqu'à présent, ulac de grands blessés, xas yeɛni llan, axaṭer Buɛli akked Buxencuc wwin-d ass-akini fell-asen belli blessés, mais uqbel-nsen llan sin yimyuraren diɣenni, Fuad Zegrar, donc ɛla ḥsab dima la source-inu d aɣmis compétition i iceyyɛen ar dihina ɣer Tunes un envoyé spécial. Nekkni ur nesɛi ara les moyens bac ad nruḥ, donc ur nruḥ ara, ur nedda ara. Donc ceyyɛen un envoyé spécial, sina, yenna-d belli Fuad Zegrar teḍra-yas-id une élongation aux ischio-jambiers. Akka i t-id-nnan. Akked diɣenni Ayt Ɛetman, blessure musculaire. Ɛla ḥsab akka i t-id-yewwi weɣmis compétition. Ass-akini hedren-d ɣef Buɛaliya akked Buxencuc. C'est des éléments très importants, la JSK, bien sûr. Donc voilà d acu i zemreɣ ad wen-t-id-iniɣ akka dans l'immédiat. Le mercato, am akken yeḥbes, donc 12 yimyuraren i d-tewwi terbaɛt n la JSK, tewwi-d 12 yimyuraren, u tserreḥ 13 yimyuraren. Donc ur ẓriɣ ara ma nezmer ad t-nawi mbeɛd ad nuɣal fell-as. Tura uqbel ad d-uɣaleɣ ɣer le mercato, ad nehder fell-as, yeɛni awal, ad nawi ciṭuḥ n wawal, ad d-awiɣ ɣef temlilit akini, ɣef terbaɛt akini Cap Bizertin. Qqaren-as akka, donc le club athlétique bizertin. Bizerte, par rapport à Bizerte. Donc ad wen-d-fkeɣ une petite présentation akken en français, ma tebɣam ad tt-id-teɣrem, umbeɛd neɣ ad tt-id-nɣer yid-wen. Donc, le club Athlétique Bizertin d yiwet terbaɛt n Tunes, de première division, i d-innulfan deg useggas 1928 di temdint n Bizerte. Ssawalen-asen les Requins du Nord. Voilà. Lḥut. Les requins du Nord, nekkni les canaris. Donc, la tenue-nsen, c'est jaune et noir. Voilà, donc les couleurs-nsen, c'est jaune et noir. Donc, tarbaɛt akini testeqbil-d deg unnar n 15 Tubeṛ, yesɛan azal n 20 000 imekwan. Ah, il y a une faute هنا, il y a une faute. Eh oui, oui, oui. Bien sûr, ilaq ad t-id-nini. 1000 places, c'est au pluriel, hein. Ad d-tawiḍ 0 ɛla 20, neɣ. Voilà. Donc, 20 000 places. Le club a remporté la première coupe africaine le 3 décembre 1988 par rapport à Tunis, bien sûr. Sɛan un site internet yecbeḥ mliḥ. Yecbeḥ mliḥ, qqaren-as, le lien-ines, www.cab-officiel.com. Sɛan un site internet. D'ailleurs, Facebook, wala ur ilaḥ ara le lien, la page-nsen Facebook, mais le site internet, il est animé, llant des informations deg-s. D acu kan, iḍelli, imi kecmeɣ ɣur-s, ar le site-nni, ur ufiɣ ara, ur d-annonsin ara timlilit n wass-akini. Ur tt-id-annonsin ara i le site n le club akini n Tunes, ur ẓriɣ ara acuɣef, donc, akka, ilaq ad t-id-nini, il faut dire les choses, acuɣef ur t-id-annonsin ara, ur ẓriɣ ara. Donc, voilà, le club bizertin, akka i s-qqaren, ma tebɣam ad nɛawed ad t-id-nɣer, neɣ ad d-nuɣal mbeɛd, ad d-nuɣal ɣur-s. Nettraǧu, bien sûr, ad d-tili, ad d-tili. Donc, surfet-iyi. Voilà. Surfet-iyi. Score. Surfet-iyi kan ad qeɛdeɣ dakini. Mačči d wa. Xaṭi. Aywa. Donc, mazal-aɣ, aql-aɣ yid-wen, ma yella-d kra, bien sûr, ad t-id-nawi. Qqimet-d yid-neɣ. C'est la mi-temps, ad neṣber ciṭuḥ. Qrib ad d-uɣalen. Akka yebda uḥric wis sin gar terbaɛt n la JSK akk d terbaɛt n Club Athlétique Bizertin dinna di Tunes tamaneɣt, neɣ la capitale tunisienne, Tunis, anda deg uḥric-agi wis sin, asleɣmay, donc, Mass Yusef Buzidi, yessekcem-d azal n acḥal n yimyuraren, yiwen, sin, tlata, rebɛa, xemsa, setta, sebɛa yimyuraren i d-yessekcem deg umkan n wiyiḍ, ad ten-id-nwali. Akka d-tettwalim dakini. Yeffeɣ Ɛemran, yessekcem-d Bellac, yeffeɣ Nayt Salem, yekcem-d Geṭṭal, yeffeɣ, surfet-iyi, yeffeɣ Bellac, yekcem-d Ɛemran, yeffeɣ Geṭṭal, yekcem-d Nayt Salem, yeffeɣ Muxtar, yekcem-d Ben Zayed, yeffeɣ Suyad, yekcem-d Mwaki, yeffeɣ Buḥkak, yekcem-d Neccaṭ, yeffeɣ Reḥmani, yekcem-d Ḥadid, yeffeɣ Rajam, yekcem-d Dris. Voilà, akka d-tettwalim, donc, d acu, les changements dès la deuxième mi-temps, Buzidi akka ixeddem, yessekcem-d, ibeddel pratiquement acḥal yimyuraren, yiwen, sin, tlata, rebɛa, xemsa, setta, sebɛa. Pratiquement ibeddel tarbaɛt, presque akken ma tella. Yeǧǧa kan, anwi yeǧǧa, yeǧǧa surtout Mɛemri, yeǧǧa Mɛemri ur d-yessufeɣ ara, yeǧǧa Buḥkak yeffeɣ, Ben Dawed ur yeffiɣ ara, Matuti, yeǧǧa Matuti, akked diɣenni, donc, Reḥmani, Belac, yeǧǧa Belac. D wiki kan, Belac yessufeɣ-it, yessufeɣ Belac. Donc, Rajam yeffeɣ, Reḥmani, Matuti, Muxtar, yeffeɣ Muxtar, yeffeɣ Geṭṭal, Amric yeqqimen. Amric ur yeffiɣ ara, Ben Dawed ur yeffiɣ ara, Mɛemri ur yeffiɣ ara, akked diɣenni, donc, voilà. Donc, sept joueurs, yessufeɣ sebɛa, yessekcem-d sebɛa, wid yeqqimen, akka wen-nniɣ, d Mɛemri, Ben Dawed, Amric, akked Belac. Ah, yeffeɣ Belac. Ur ẓriɣ ara, je n'arrive pas à reconnaître dinna. Donc, anwi yeffɣen, anwi yeqqimen. Wid yeqqimen, donc, Reḥmani yeffeɣ, donc, pas de problème. Geṭṭal yeffeɣ, Mɛemri ur yeffiɣ ara, Mɛemri yeqqim, Suyad yeffeɣ, Buḥkak yeffeɣ, Ben Dawed yeqqim, donc sin, Buḥkak yeffeɣ. Donc, daki, jusqu'à présent, Mɛemri kan i d-wwiɣ. Donc, Ben Dawed, donc, Ben Dawed yeqqim, Mɛemri yeqqim, anwa nniḍen? Anwa nniḍen diɣenni? Amric yeqqim, tlata. Belac yeffeɣ, Rajam yeffeɣ, Matuti yeqqim. Voilà. Donc, voilà, wi yeqqimen tura nezmer ad ten-id-nini. Mɛemri, Ben Dawed, Amric akked Matuti. D wikini i yeqqimen. Yeǧǧa-d rebɛa yimyuraren. Tura nwali, xaṭer mi ara tleḥḥu temlilit, généralement, diɣenni, yessufeɣ yiwen sin, akkagi, vers la 75e minute, d asawen, akka i ixeddem. Tiswiɛin ad yessufeɣ, wa ad d-yerr. Acḥal d abrid ad yessufeɣ Geṭṭal, umbeɛd ad t-id-yerr. Donc, yezmer lḥal ad d-teḍru akkagi, neɣ imahat ad yessufeɣ diɣenni, neɣ ad yurar ciṭuḥ Buɛaliya, ad t-yessufeɣ, c'est une façon de le préserver. Donc, akkagi i ixeddem généralement Yusef Buzidi. Donc, ha-t-ah amek tura tarbaɛt, amek attan waliwet-tt-id dakini. Donc, nettkemmil, aql-aɣ yid-wen ad netbeɛ, ad nẓer wanda ara yessiweḍ lmatch akini. Donc, Matuti, Matuti i d-yernan iswi, yerna-d Matuti iswi di dqiqa tis 48. Ah, ça fait plaisir, Matuti atan yettpruvi-d belli, c'est Matuti. Donc, Matuti, aya, 48e minute. Yewwi-d iswi nniḍen, Matuti. Donc, voilà, c'est bon. C'est bon, 2 à 0, i terbeḥ la JSK dihina. Donc, 2 à 0. Akka tettwalim dakini. Voilà. Donc, la fiche technique d takini. Présentation. Voilà. Tettkemmil temlilit gar la JSK akked le Club Athlétique Bizertin dihina deg unnar Chadli Zouiten di Tunes tamaneɣt, la capitale tunisienne. Terbeḥ la JSK sin yiswiyen ɣer ulac. Sin yiswiyen ɣer ulac i d-yewwi i sin, yewwi-ten-id Matuti, yiwen di dqiqa tis 41, wayeḍ di dqiqa tis 48. D ayen yessefraḥen, bien sûr, akken teẓram. Uqbel kan ad ifak le match, bɣiɣ ad d-nawi quand même ɣef yiwen n sujet ifi teqwa lhedra ussan-akini. Qqimet-d yid-neɣ ad d-nawi fell-as akkagi. Surfet-iyi kan ad rectifier dakini. Voilà. Ad rectifier dakini. Amek i xedmeɣ akka wakini? C'est pas normal. C'est pas normal. Donc, match amical. Voilà. Qqimet-d yid-neɣ dqiqa ad d-uɣaleɣ. Tanemmirt. Akka ihi, bɣiɣ ad d-awiɣ ɣef yiwet n temsalt ifi l'opinion nationale, sportive surtout, heddren aṭas ɣef inurar n tmurt n Lezzayer, anda le gazon i sen-xedmen am wakken Buxalfa dakini, iḍur-iten yiṭij. Bronzin, ad s-nini bronzin. Mačči bronzin, griyin, malheureusement. Donc, voilà, d ayen i d-ixelqen un vrai problème, un vrai problème i l'équipe nationale. Anda Belmadi, niqal Ǧamal Belmadi convoqué-d imyuraren-ines bac ad xedmen un stage uqbel timlilit ara d-yilin ass n 7 septembre akini di Ɛennaba. Donc, iconvoqué-d imyuraren-ines, taggara akken iwala les terrains deg winat i Sidi Musa, le gazon diri-t, yebɣa ad iruḥ directement ar Tunes, ar Tabarka. C'est vrai, teqreb dinna Tabarka ar Tunes, mais c'est mauvais pour l'image de marque n tmurt n Lezzayer, tamurt n Lezzayer i yettqelliben ad torganiser la Coupe d'Afrique des Nations n 2025, neɣ ma ulac akk 2027, akken teẓram, le 12 akini ad d-ssufɣen ismawen n trebbuyaɛ akini. Mi d acu kan, aṭas n wawal i d-yekkren ɣef waya, nnan-ak ayen ara yexdem akkagi, wi t-yewwin bac ad yexdem akkagi, ad yawi tarbaɛt taɣelnawt ar dinna, ça nuit à l'image de l'Algérie. Effectivement, ça nuit à l'image de l'Algérie. Mais l'Algérie, elle n'arrive pas, donc, s uneqqel akini ɣer Tabarka, ad torganiser un stage i terbaɛt-ines, c'est que c'est difficile bac la CAF ad d-tefk la CAN i tmurt n Lezzayer. Malheureusement, d ayen i d-yeḍran, taggara yeffeɣ-d wawal belli ad rzun, ad xedmen stage-nsen di Qsenṭina. D acu kan, ilaq imdanen ad ẓren belli les relations publiques, neɣ l'image publique n tmurt, ilaq ad tt-préservin wid ittuqamen, mačči serwet kan, icba-yaɣ-id Rebbi i l'équipe nationale, d aserwet kan, aṭas i d-iskritikin Belmadi. Llan wiyiḍ, yeɛni, xaṭi, ilaq susem, yexdem de bons résultats, et cetera, et cetera. Mais malheureusement, yexdem de mauvais résultats, yeɛni, la CAN, yexser dès le premier tour, la Coupe du Monde, ur truḥ ara terbaɛt tmurt n Lezzayer la Coupe du Monde. Tella une mauvaise image, yeɛni, i d-présenter tmurt-nneɣ ɛla ǧal lehdur n Belmadi ɣef umfarag Gassama. Gassama tinna mazal, mazal akka d iseggasen, d iseggasen ad tessefsed udem n tmurt-nneɣ ɣer les Africains. Les Africains, akka tettwalim, ttfiqen-d ɣef izerfan-nsen. Donc, mačči d taswiɛt anda, lweqt ideg ddula tettɛawan les Africains bac ad tesɛu une belle image ɣur-sen. Akka, ɣef le football, ad tessekreḍ taluft deg Gassama, txesreḍ, txesreḍ, terbeḥ-d dinna di Lkamerun, ulac fell-as, texṣer dakini, ulac fell-as, que le meilleur gagne. Nekkni tekker l'affaire ɣef Gassama, Gassama, mazal kan ur s-ččan ara. Umbeɛd xedmen un dossier ad yewweḍ ar la FIFA, et cetera, et cetera. Umbeɛd finalement, il n'y a rien, il n'y a rien. Donc, i wacu akkit leḥwayeǧ akkenni, amer d lebɣi, donc, tarbaɛt taɣelnawt, ilaq, mu tufa ara n terrain, xas ad, on attend, xaṭer les terrains akkenni, xas nḍerren tura, nḍerren. Ad truḥeḍ ad ten-txedmeḍ, ur tturaren ara deg-s. La compétition ur d-tili ara dakini pour, par exemple, signer la JSK ar Buxalfa, akka ɣef 15 n yum. Déjà, bac ad ten-txedmeḍ, ilaq ad txedmeḍ une enquête, d acu i yeḍran, ilaq ad teẓreḍ d acu i yeḍran. Cuf la pelouse-nni tban-d tecbeḥ, d tazegzawt, et cetera, et cetera. Subitement, teqqel d tawraɣt, ciṭuḥ, ciṭuḥ, armi teqqel d tawraɣt complètement, ulac. Ulac, ur d-yeggri walu, donc ad ɛawden s wadda. Ad teẓẓun, ad d-kkar, amek diɣen ad sxedmen l'entretien ar zdat. Donc, ur ilaq ara ad yettserriɛ yiwen ɣef l'image n tmurt, ilaq pour préserver l'image du pays, quel que soit, l'équipe nationale n'a pas à s'entraîner à l'étranger. Elle doit s'entraîner ici. Elle doit rester dans le pays. Maɛlic, on ramène des joueurs de l'étranger, wa Legliz, wa en France, ولا je ne sais où. C'est des Algériens et ils le méritent ou ils ne méritent pas, c'est pas mon problème. Mais pour jouer, c'est sur notre territoire. Si ça continue comme ça, donc, autant jouer dans d'autres pays. Même les compétitions internationales, mais on n'a pas de stade, allez, allons-y ailleurs. Non, c'est trop facile. Donc, heureusement, heureusement, il y a des gens qui ont orienté pour que l'équipe nationale se prépare à Constantine. C'est déjà, c'est une façon de régler le problème et c'est tant mieux. Donc, vraiment, je veux en parler de mon point de vue. Donc, il y a une, comment dire, une précipitation. C'est pas parce que le terrain de Baraki, d'Oran, qui n'est pas bien entretenu, ou bien le terrain de Sidi Moussa, il n'est pas bien entretenu. Comme ça, de cette manière, tu vas vers la Tunisie. Non, non, pour les clubs algériens, ça ne fait rien, c'est des stages, les clubs comme JSK, Nad, et cetera, et cetera. C'est parce que, quand même, c'est une façon de donner un peu d'air pour les joueurs algériens, changer d'air, et cetera. Mais pour l'équipe nationale, non, c'est lié à la souveraineté du pays en quelque sorte. Voilà ce que je voulais dire. Tanemmirt-nwen, qqimet-d, nettkemmil ad nwali la JSK ar wanda tessaweḍ. Tanemmirt. Voilà, aql-aɣ nuɣal-d tikkelt nniḍen ɣer temlilit n la JSK yettkemmilen akkagi dihina di Tunes tamaneɣt. Attan dima terbeḥ la JSK sin yiswiyen ɣer ulac, d iswiyen i d-yewwi akka d-ttwalim ar deffir-i Matuti di dqiqa tis 41 akked d dqiqa tis 48. Sin yiswiyen ɣer ulac. Tura Matuti akkagi yesɛa tlata yiswiyen di lkuntur-ines. Akka wen-id-nniɣ, bien sûr, donc, amek i s-qqaren, deg uḥric wis sin, yeskcem-d Buzidi Ɛemran deg umkan Belac, Nayt Salem deg umkan Geṭṭal, Ben Zayed deg umkan Muxtar, Mwaki deg umkan Suyad, Neccaṭ deg umkan Buḥkak, Ḥadid deg umkan Raḥmani, Dris deg umkan n Reǧem. Voilà d acu i d-yessekcem, donc, Mass Buzidi deg uḥric-akini wis sin yettkemmilen, mazal ulac kra n wejdid. Ma yella-d kra n wejdid, bien sûr, ad t-id-nini. Balak ad d-nawi kan awal dima ɣef la JSK, ayen yeɛnan ṭṭlaba n terbaɛt n la JSK ɣer la CNRL, llan yimyuraren yettalsen idrimen i la JSK, wa ad ten-ixellṣen, wi ur neẓri ara. Pour le moment, ulac awal ur d-yeffiɣ ara s wudem unṣib sɣur la JSK, ama di la page-ines, ama di la chaîne YouTube-ines, ama les déclarations les responsables i tiliẓriwin-nneɣ, ur nwala ara kra une déclaration ɣef temsalt-akini, am akkenni, pour le moment, mazal ur tefra ara. Donc, globalement, mazal ur tefra ara. Tant que ur d-nnan ara xellṣen, nerregli de façon officielle xellṣen akkit ṭṭlabat-akini, diɣenni ilaq ad nẓer belli imyuraren i d-recrutin akkagi, i d-wwin, ur zmiren ara ad ten-qualifyin, ur ten-tettqualifi ara la LFP, axaṭer il faut payer, il faut payer ṭṭlabat, surtout les étrangers, ilaq ad ten-xellṣen, mu xellṣen ara, surtout les étrangers, la FIFA ne badine pas. Balak ass-nni la LFP ad tesɛeddi, ad d-afen une formule, ad sɛeddin i trebbuyaɛ yettwalasen ur sɛant ara. Généralement, amek i xeddmen, ad k-inin jusqu'à 3 milliards, jusqu'à 3 milliards ulac fell-as. Ad k-inin zemren ad engager. Mais ma ɛeddan 3 imelyaren, tu dois, ilaq ad txellṣeḍ ṭṭlaba. Ilaq ad txellṣeḍ ṭṭlaba. Donc, voilà, pour le moment, il n'y a rien. Ulac d acu i d-iffɣen di terbaɛt n la JSK de façon officielle. Axaṭer généralement, la JSK ma yella kra, ttuqamen-d, ttawin-d akka d acu i xedmen, d acu i d-décidin, ma xellṣen, est-ce que d Mobilis ara ixellṣen, est-ce que la SSPA ara ixellṣen, s wacu ara ixelleṣ, xaṭer la SSPA ulac, ur tesɛi ara, deg mi d-tewweḍ kan Mobilis, tuɣ les actions, mais tuɣ les actions, neɣ tekcem-d s les actions i s-tefka le CSA, mais il n'y a rien. La finance, il faut payer les déplacements, les stages, ayen tezmer ad ten-txelleṣ à la rigueur Mobilis, mais pour les grosses dépenses, ilaq ad msefhamen fell-asent les actionnaires. Les actionnaires, nekkni, contrairement Sṭif, Lmuludya n Wehran akked tiyiḍ, mazal llan les actionnaires n la JSK, wid yettekkin i la gestion iɛeddan, hein. Donc, voilà, ilaq kan ad d-smektiɣ tirebbuyaɛ yettwalasen, les clubs interdits de recrutement i d-tessufeɣ la LFP, tella Lmuludya n Wehran, l'US Biskra, la JSK, l'Entente n Sṭif dayen xellṣen jusqu'au dernier centime, xellṣen azal 38 imelyaren, xellṣen isleɣmayen iɛeddan akked les joueurs iberraniyen, xellṣen-ten, rnan xellṣen les joueurs tmurt yettwalasen, yettwalas fell-asent Sṭif. Tella NC Magra diɣenni ur tettwalas, l'AS Uclef tettwalas, CSC tettwalas. Ilaq ad xellṣent, ma ur xellṣent ara, les recrutements akini ad qqimen akken. C'est des joueurs, ils sont là, mais ils ne seront pas engagés, ur ten-id-ssikkin ara i la compétition, ur sɛan ara, amek i s-qqaren, l'autorisation bac ad ten-ssuraren. Voilà, ilaq ad t-id-nawi akka-agi. Walaɣ dinna Marc Benoît yenna-d, finalement, le club bizertin joue l'équipe première ou son équipe de réserve. D acu akka d-iniɣ a gma, wellah ma ẓriɣ, ur ẓriɣ ara, nekkni nettabaɛ mebɛid, neẓra kan, donc ma yella kra ɣef temsalt akini, akken yebɣu yili lḥal, d tarbaɛt. Nekkini, tura ma c'est une compétition, ma c'est une compétition, ulac lehḍra. Mais nekkini, c'est comme un entraînement, hein, comme l'équipe, win umi qqaren une rencontre d'application. C'est la même chose. D acu avec des joueurs nniḍen, ama d l'équipe première neɣ xaṭi, ulac deg-s aɣbel, xaṭer déjà, ma yella d l'équipe première, kečč ad tbeddleḍ sebɛa les joueurs, c'est pas normal. Ad tbeddleḍ sebɛa les joueurs, c'est pas normal. Donc, tesɛiḍ le droit à cinq joueurs waqila de la réglementation. Atan yekcem-d, yeffeɣ Matouti, yekcem-d Berkan. Eh ben voilà, yeffeɣ le meilleur joueur, c'est vrai, yewwi-d deux buts, d lɛali. C'est une bonne chose. Donc, voilà, yeffeɣ Matouti, yekcem-d Berkan, ilaq ad t-id-nawi dakini, bien sûr, ad wen-t-id-nsignali di la fiche technique. Donc, qqimet-d kan yid-neɣ, ad t-id-nawi, bien sûr. Donc, l'équipe réserve neɣ l'équipe première, pour le moment, la JSK se prépare. Donc, amer d lebɣi d l'équipe première i axir bac ad twaliḍ lqewwa n terbaɛt, est-ce que teǧhed mliḥ neɣ xaṭi. Donc, ma yella tura d ayen i d-iṣaḥen. D ayen i d-iṣaḥen tarbaɛt n la JSK, elle est obligée, elle va faire avec. Donc, voilà, Berkan yekcem-d deg umkan, dqiqa tis 71, yekcem-d deg umkan n Matouti. Matouti i d-yewwin sin yiswiyen. Ad t-id-rnuɣ i la fiche technique akini, xaṭer nxeddem-d fiche technique ar deffir akinna, ar deffir n weɛrur-iw. Voilà. Hata. Hata. Ah. Xas rnuɣ ciṭuḥ, ad smeɣreɣ ciṭuḥ. Ad smeɣreɣ ciṭuḥ. Voilà. Sellem di ṣṣut akini, je suis désolé. Voilà. Donc, akka d-tettwalim ar deffir-i, ad kkseɣ l'image-inu. Voilà, Berkan yekcem-d deg umkan n Matouti. Matouti i d-yewwin sin yiswiyen. Donc, netta, mission accomplie pour Matouti. Mission accomplie pour Matouti. Donc, i d-yewwin sin yiswiyen. Voilà, donc, d acu bɣiɣ ad t-id-iniɣ, furṣeɣ tagnit bac ad nehḍer ɣef temsalt akini, ur ẓriɣ ara ma yella wi bɣan ad d-yawi awal, ttwaliɣ dihna Majid Ɛlili, yenna-k Blad Miki, incapable d'avoir un seul terrain gazonné, ils veulent organiser une Coupe d'Afrique. Non, c'est pas que, normalement, Majid, c'est pas que, oui, ulac un terrain, llan les terrains gazonnés, mais kul yiwen anda d-iṣbeḥ. D acu, le terrain-nni anda i s-prépari terbaɛt taɣelnawt, tmurt n Lezzayer, donc di le centre technique-nni n Sid Musa, d winna i ifesden akken yefsed wakini n Buxalfa. Inurar nniḍen ttḥadaren-ten. Win, amek i s-qqaren, win n 5 juillet, c'est en travaux. Wehran yebɛed ar tamayin, alors que tarbaɛt taɣelnawt ad turar di Ɛennaba. Le match-ines contre la Tanzanie ad turar di Ɛennaba. Donc, imahat Belmadi neɣ wid i t-ikonsiyin bac ad iruḥ ar Tabarka, imahat nnan-as ulac fell-as, ad ruḥen ar Tabarka, mbeɛd ad d-kecmen ar Ɛennaba, akka am JSK i Tabarka, Tabarka 15 kilomètres ɣef ṭṭerf, donc ur tebɛid ara, u diɣenni waḥed n 40 kilomètres ɣef Ɛennaba. Donc, yeqreb ad d-ruḥen syin-a, atna di Ɛennaba, ayen ur sɛan dinna un hôtel d lɛali, La Cigale, yesɛa des quatre terrains cebḥen, internationaux, niveau FIFA, donc, balak ur fkan ara l'importance i l'image n tmurt. Amek akka l'équipe nationale ad truḥ ad tprépari i tmurt n berra, nekkni nesɛa les terrains. Tebɣiḍ ad tḥadreḍ winna n Ɛennaba bac ad turareḍ la compétition, maɛlic, ḥader-it, ruḥ ar Qsenṭina. Qsenṭina llan les hôtels, llan de grands hôtels, llan d'ailleurs nnan-ak ad ten-awin ar yiwen le centre dinna, d lɛali-t, il est lié à la défense. Donc, dinna, ɛla ḥsab isallen i d-yeffɣen, ad sɛun toutes les bonnes conditions bac ad préparin. Mačči ad zzel kan ar berra, mi ma tkemmel akka ad zzel kan ar berra, ruḥ ihi ar Qatar, ruḥ ar l'Arabie Saoudite, ruḥ ar Fransa. Non, c'est pas comme ça. Il y a l'image de marque, surtout l'Algérie, elle est en compétition avec certains pays comme le Maroc, le Sénégal, principalement pour l'organisation de la CAN 2025 et 2027. Donc, tu vas donner une mauvaise image ɣef tmurt, belli atan ur tesɛi ara ttawil bac ad s'organiser une Coupe d'Afrique, alors que c'est faux. Parce que même si les terrains, ils sont détériorés pendant cet été, mais ils peuvent être réparés rapidement, d'autant plus que la CAN, elle est organisée généralement en hiver. Alors, donc, ça donne une mauvaise image ɣef tmurt, d ayen kan ara t-id-iniɣ. Nettkemmil, atan, donc, ata d acu i d-yellan akked la fiche technique, attan zdat-wen la fiche technique. Voilà. Voilà, ttwaliɣ dihna kul yiwen amek i d-yettawi ṛṛay-is, ɛla kulli ḥal d ṛṛay-nwen, voilà. Yenna-d Lɛerbi Kezzuḥ, yenna-d le nombre de remplaçants est négocié entre les deux équipes. La règle cinq remplaçants ne joue que les compétitions officielles. D win i d-nniɣ, Lɛerbi. Donc, d ayen i d-nniɣ, nniɣ-d en compétition officielle, en compétition officielle, asleɣmay yesɛa le droit ar xemsa, pas plus. Donc, ilaq ula d netta ad iprépari iman-is, ilaq ad ixeyyer, ulac d akini ad yesselɛeb sebɛa les joueurs, akkagi tmanya les joueurs. Tmanya les joueurs, c'est bezzaf. Tura qrib la compétition. Azekka amek ara txedmeḍ? Ilaq ad txeyyreḍ tura, ad txeyyreḍ tarbaɛt. Twalaḍ anwi d les joueurs yellan en bonne condition physique, twalaḍ anwi ileɛben le jeu collectif, très important, le jeu collectif. Wid ileɛben le jeu collectif, d lɛali, asleɣmay ad as-yefk azal. Wid ileɛben individuel, c'est de l'égoïsme, dinna d lexṣara i terbaɛt. Ilindi, même aseggas-agi nwala kra les matchs amicaux, les séquences-nni i d-ssufuɣen, nwala kra n yimyuraren kkaten kan i yiman-nsen bac ad d-binen, ataya ssnen, ad d-awin les buts, et cetera. Amer au moins ad d-awin les buts, ulac fell-as. Mais ad ttdriblin, ad ttḍeggiren les ballons, imi ara awḍen ɣer les 18 mètres, ad ḍeggren mebla lfayda. Donc, c'est très important, leḥwayeǧ-akini, ilaq ad fken azal i leḥwayeǧ am tikini bac tilufa ad lḥunt mliḥ. Ttwaliɣ dihna, voilà, tanemmirt-nwen, ttwaliɣ acḥal yid-wen, quand même, Allah ibarek, teqwam ass-akini, d acu kan, ama d, i fehmeɣ-k, fehmeɣ-k a Ḥakim. Tenniḍ-d, il donne un temps de jeu à tous les joueurs. Ur ẓriɣ ara Remḍan Muḥemmed Saɛid. D acu i d-tenniḍ a Remḍan Muḥemmed Saɛid? Awdi, tiqsiḍin, les complots, et cetera, et cetera. Non, nekkini ur ttekkiɣ ara deg-sent nekkini, ha. Nekk ur ttamneɣ ara s lehdur akken les complots dihin, dihin. Nekkini akk nekk ɣur-i d akellex. Nekk d lweswas. D lweswas. Ulac tamurt ur yettqelliben ara tarbaɛt-ines ad terbeḥ, ad taẓ ar zdat. Même nekkni la JSK, aṭas i heddren les complots, imdanen akk kkaten tarbaɛt ad terbeḥ, ad iyi-d-yeqqar yiwen c'est un complot. Non, non, xaṭi, xzu cciṭan, ulac takini. Tella yiwet lḥaǧa kan, la gestion précipitée, peut-être tella une incompétence quelque part, donc dinna yettili-d, ttilin-d tilufa-yakini, ttawin-d iɣeblan am wikini i d-yellan ɣef fennar-akini, donc n Sidi Musa ifesden, il faut pas oublier, en quelque temps, beddlen deux présidents de FAF. Donc, mi ara beddlen la gestion, axaṭer la FAF i t-yettjirin winna, ama lebɣi ad s-fken azal ameqqran, mi ticki ara ttbeddilen akka président de FAF, tamezwarut, mačči lmeɛna-s balak ur d-xeyyren ayen lɛali, umbeɛd, imi ara ruḥen diɣenni, ssegrayen-d ayen n diri, yettbin-d diɣenni wayen n diri. Donc, d wakini, ḥwayeǧ nniḍen akkit, complot neɣ ayennat, winnat amek i s-qqaren, Sfizef. Nekkini, nekk ɣur-i, Sfizef, imi iruḥ bac ad d-iprésenti iman-is, ad d-yili, ad d-yekki dans une commission, la CAF ur t-id-xeyyren ara, acuɣef? Acuɣef? Parce que l'image n tmurt-nneɣ tefsed s l'affaire n Ngassama. C'est l'affaire n Ngassama ad aɣ-id-teǧǧ lhemm d ameqqran i tmurt n Lezzayer. Ad d-teǧǧ lhemm i tmurt n Lezzayer. Axaṭer les Africains akk walan amek i ɣlin ɣef un arbitre d aberkan. Ah, les Algériens, nekkni ttwalin-aɣ-d d icebḥanen. Donc, ad s-inin d racisme contre-is. Ah, llan wid i s-id-yennan. Donc, am akken i ssekren-d l'hostilité, am taki yeḍrun akka, ad tettwalim Niger, d unat, Fransa, et cetera. Oui, ilaq ad, il faut mesurer, xas txeṣreḍ, ur txeṣṣreḍ ara timura n Tefriqt. D atmaten-nneɣ. Il faut pas, il faut mesurer les paroles i d-theddreḍ. C'est très important i teswiɛt-akini, l'image de marque. Axaṭer tura, mi ara texṣer Lezzayer, ur tqualifie ara la Coupe du Monde, c'est pas la fin du monde. Mais les déclarations de lmuɛamala d wid i yurganizen, xas diri-ten, xas ad sen-nini, i kan yekka ḥaǧa, neɣ xedmen akka, yekka ḥaǧa, ur tesɛiḍ ara une preuve palpable, ur d-theddeṛ ara, ad teǧǧeḍ tilufa ar zdat, ad d-binent s leṣlaḥ. C'est comme ça, mačči d fes kan, wwet Gassama yerwi-yaɣ, yuqem-aɣ, ayennat. C'est un, terbeḥ jusqu'à la dernière seconde, terbeḥ, tqualifie tmurt n Lezzayer. Umbeɛd, serrḥen iman-nsen, win dayen qualifien, wwin-asen-id le but. Ah, ça y est, txeṣreḍ, d kečč i ixeṣren, mačči, le football, c'est connu jusqu'à la dernière seconde. Ayma yessifli l'arbitre, à la fin de la rencontre, ad s-tiniḍ ma trebḥeḍ neɣ txeṣreḍ. C'est comme ça, c'est une règle. Win irebḥen akka, win ixeṣren akka. Donc, d tagi la règle, malheureusement, mbeɛd teḍra-d une compagnie contre Gassama d winnat, ben, tewwi-d mbeɛd iɣeblan i tmurt n Lezzayer. Atan Ɛemran, Ɛemran yewwi-d iswi wis tlata. Donc, Ɛemran yewwi-d iswi wis tlata. Tanemmirt a Ɛemran, Ɛemran sur penalty, hein. Sur penalty, Ɛemran. Surfet-iyi ad t-id-markiɣ dakini, iswi wis tlata, Ɛemran, Ɛemran. Acḥal dqiqa? Dqiqa tis 84. Dqiqa tis 84, Ɛemran yewwi-d iswi wis tlata. Voilà. Voilà, akka tettwalim, donc, trois buts, ad rectifier waki diɣenni. Ad rectifier 3-0 i terbeḥ la JSK. Voilà. Donc, voilà. Ɛemran yewwi-d iswi wis tlata. Balak ma tuṭṭina ilaq ad t-id-rectifier. Ur ẓriɣ ara ma yella, au lieu ad xedmeɣ akkin deux fois Matouti, ad xedmeɣ akkagi. 48. Voilà. Akkagi axir, neɣ xaṭi? Iwet-iyi-d ma ɣelṭeɣ. Donc, voilà. Voilà. Donc, Matouti di dqiqa tis 41 akked 48, Ɛemran yewwi-d di dqiqa tis 84. Voilà, donc, le match qrib ad yessali. Zeɛma kecmet lwaḍɛ. Ah! Nayt Salem, ur twalaɣ ara Nayt Salem. Nayt Salem di dqiqa tis 77. Ah, twalaɣ ara. Donc, 4-0 i terbeḥ la JSK, hein. C'est 4-0. Surfet-iyi, dayen heddreɣ ɣef sujet nniḍen. 4-0. Voilà. Nayt Salem. Le jeune Nayt Salem. Nayt Salem. Di dqiqa tis 77. Dqiqa tis 77 i d-yewwi iswi Nayt Salem, akka t-id-tettwalim dakini. Donc, voilà, 4-0 i terbeḥ la JSK. Voilà. Ayt Ɛemran, c'est sur penalty, hein. C'est sur penalty. Hayda t-id-nexdem. C'est sur penalty. Ɛemran, Ɛemran sur penalty, hein. Ɛemran sur penalty. Voilà. Donc, akkagi, 4-0 i terbeḥ la JSK. Voilà, c'est un bon score. Nettraǧu ad tfak temlilit, ad nexdem un point de situation complet, bien sûr. Ẓriɣ ama d-yessekcem abɛaḍ nniḍen neɣ xaṭi. Ah, yekcem-d Leḥlu deg umkan n Ɛemric. Yekcem-d akkagi tura Leḥlu deg umkan n Ɛemric. Surfet-iyi, ilaq ad t-id-nernu i la fiche technique. Leḥlu deg umkan n Ɛemric di dqiqa tis 90. Di dqiqa tis 90 i d-yekcem Leḥlu. Surfet-iyi. Voilà. Voilà, la fiche technique, elle est complète, akka tt-id-twalam, donc yekcem-d Leḥlu deg umkan n Ɛemric i d-yekcem. Berkan yekcem-d deg umkan n Matuti, qrib ad tessali temlilit, normalement ad yili tessuli akka tura, normalement, mazal balak quelques, non, mazal ur tfuk ara. Donc voilà, 4 yiswiyen ɣer ulac i terbeḥ la JSK. C'est déjà de bons scores, mi ara ten-nsel akkagi, quand même, d ayen yessefraḥen, hein. Ncedha ad nsel JSK terbeḥ avec un score 4-3, 2-0, 4-0. Ah, 4-0, 4-1, c'est un bon score. Ncedha-t, acḥal n lesnin akkin nettabaɛ, ncedha ad nsel akkagi un bon score akka am akkin. Donc voilà d acu ara d-nini. Qqimet-d yid-neɣ, bien sûr, umbeɛd ad d-nawi la fiche technique, ticki tessuli temlilit akkin, ha? Ticki tessuli temlilit, ad d-nawi un point de situation, mazal ur tfuk ara, mazal ur tfuk ara, mazal ur tfuk ara temlilit, donc qqimet-d yid-neɣ. Akka, nettraǧu dqiqa ar tayeḍ, normalement, tessuli tura, nettraǧu kan ad confirmin, nettraǧu ad confirmin officiellement belli tfuk temlilit, bac ad nexdem un point de situation, mazal ur tt-id-tefki ara la communication n la JSK, quand même, d-ixedmen un travail akka d'information à distance sur la page Facebook, ama lebɣi ad yili en direct, mais apparemment, c'est pour cacher un peu, bac ad ffren cwiya lleɛb n terbaɛt, l'entraîneur, il est soucieux de préserver, amek i s-qqaren, de l'image, amek i tturaren, donc, 4-0. Donc, tura, pratiquement, tessuli temlilit, mais mazal ur d-confirmin ara. Ad neqqim arma tconfirmin. Akka tessuli temlilit i d-illan ass-akini di Tunes tamanaɣt, donc la capitale tunisienne, deg unnar n Cadli Zwieten, gar terbaɛt n la JSK akked terbaɛt n Athletic Club Bizertin, neɣ Bizert, s rrbeḥ n la JSK, 4 yiswiyen ɣer ulac, d iswiyen i d-yewwi Matuti di dqiqa tis 41 akked 48, sin ɣer-s Nayt Salem i d-ikecmen, donc Nayt Salem i d-ikecmen deg uḥric wis sin, yewwi-d di dqiqa tis 77 iswi wis 3, umbeɛd d Ɛemran di dqiqa tis 84 sur penalty i d-yewwi iswi Ɛemran. Nwala akkagi une séquence xedmen-tt-id. C'est un but sec, c'est un penalty sec, akken kan i d lɛali ad tawiḍ les penalties. Donc, terbeḥ la JSK 4 yiswiyen ɣer ulac, timlilit akini akked terbaɛt n CA Bizert, neɣ Bizertin, Bizertin i s-qqaren lḥaqiqa. Donc, dihina, di Tunes tamanaɣt, i la capitale tunisienne. Mazal ad turar la JSK akked terbaɛt n Club Africain ass n lxems-ayakini, donc s lazekka, ass-agi d lḥedd, azekka d letnayen, s lazekka, normalement, ara turar, donc ass n ttlata ad turar d Club Africain, le grand Club Africain, mais akken teẓram, am la JSK, am Club Africain, yiwet twaɣit i tent-iwten. Zik Club Africain, ma tudreḍ Club Africain, daymen d nutni d imezwura di championnat n Tunes. La JSK diɣen d nettat, donc yiwen ufus i tent-iwten, yiwen zzher i tent-iwten, malheureusement. Donc, voilà, ad urarent dima ɣef 4 d uzgen d asawen, ass n ttlata, ma ur ɣliṭeɣ ara, normalement, ara urarent. Ass-akini terbeḥ la JSK, anda ma tebɣam ad d-nefk kan la fiche technique akini, amek wid i d-ikecmen, ikcem-d Raḥmani, Geṭṭal, dakin le 11 i d-ikecmen, imi tebda temlilit, Raḥmani, Geṭṭal, Mɛemmri, Suyad, Buḥkak, Ben Dawed, Ɛemric, Belac, Raǧam, Matuti akked Muxtar. Umbeɛd deg uḥric wis sin, yeffeɣ Belac, ikcem-d Ɛemran, yeffeɣ Geṭṭal, ikcem-d Nayt Salem, yeffeɣ Muxtar, ikcem-d Ben Zayed, yeffeɣ Suyad, ikcem-d Mwaki, yeffeɣ Buḥkak, ikcem-d Neccaṭ, yeffeɣ Raḥmani, ikcem-d Ḥadid, yeffeɣ Reǧǧam, ikcem-d Dris. Wakini, donc, deg uḥric wis sin directement, la 46e minute, imi d-uɣalen deg uḥric amenzu, donc, voilà. Umbeɛd di dqiqa tis 71, yeffeɣ Matuti, i d-yewwin sin yiswiyen, nɛawed ad t-id-nesmekti, donc, yeffeɣ Matuti, yekcem-d Berkan, yeffeɣ Ɛemric, yekcem-d Leḥlu. Voilà, donc, la fiche technique, amek i d-tella ass-akini, dihina, temlilit akini. Donc, d ayen yessefraḥen, imi ara twaliḍ akka, la JSK terbeḥ avec les scores akini, ad d-terr afud akkit i les supporters-ines, bien sûr. Nniɣ-awen mazal timlilit akini Club Africain, umbeɛd ad d-kecmen yimyuraren n la JSK, ad d-kecmen ɣer dakini ɣer tmurt, ad d-uɣalen mbeɛd stage i xedmen di Tabarka, Tabarka d yiwet temdint rrif n lwilaya n Ṭṭerf, rrif n Ɛennaba. Donc, ad d-uɣalen ar dakini, Tunes, rzan le 1er septembre akini, i yerzan ar dihina. Voilà, donc, d acu i zemreɣ ad awen-t-id-iniɣ akkagi. Bien sûr, ad nerju les commentaires, azekka, les réactions, Bouzidi ma d-yehder, ma d-yini kra, diɣenni, ad nwali les joueurs, ad ɣ-d-inin amek i ɛacen timlilit akini. Tura ayen yeɛnan le match, est-ce que d tarbaɛt n Bizerte, Bizerte première, neɣ de réserve, akken yebɣu yili, terbeḥ la JSK, u c'est un test, yeɛni, bac ad tɛelm d ṣṣeḥ, ama d lebɣi, akken yebɣu yili lḥal, tarbaɛt n la JSK ad turar d terbaɛt n ṣṣeḥ, i axir, ou bien une équipe de réserve. Mais ma ulac, ulac, akkagi, l'essentiel, ad tafeḍ akka tarbaɛt i d-wala turareḍ, sakini, c'est par rapport à l'image n la JSK. Acu i neqqar, il faut toujours préserver l'image n la JSK, xaṭer iseggasen iɛeddan, tenḍer aṭas, wudem n la JSK yenḍer aṭas s les conflits yellan gar les directions, gar les joueurs, gar, tenḍer, umbeɛd ami imahat imyuraren zik, imahat ttnaɣen bac ad ruḥen ad uraren di la JSK, xeddmen lmeǧhud-nsen bac ad ten-id-rekrutin, mais tineggura-yagi ad tḥelliḍ ad iruḥ à la JSK, ad iṣɛeb bac ad tt-id-tawiḍ. Acuɣef? Axaṭer ur yettkil ara, iwala l'instabilité yettilin gar les joueurs, les entraîneurs, les directions. Tura, ncallah, imahat ad tqeɛɛed akkagi ar zdat la JSK, l'image-ines ad d-tuɣal, umbeɛd ma tuɣal-d l'image-ines, surtout ma tetturar mliḥ, ixaṭer akken tetturareḍ ara tesɛiḍ, amek i s-neqqar, les sparring partners, wid wala turareḍ. Ma yella la JSK tfaz, c'est une grande équipe, et cetera. Bien sûr, ad tt-id-ṭalaben d tirebbuyaɛ nniḍen, ad s-inin ad nebɣu nlɛeb yid-wen un match amical, et cetera. Mais ma yella meḍɛufeḍ, meḍɛufeḍ, ḥaca imeḍɛufen ara k-id-iṣiḥen. Keččini ad tettqellibeḍ ad turareḍ yid-s, ad k-inin non, non, ur d-leɛbeɣ ara yid-k, keččini ruḥ ar warrac imecṭaḥ. Tfehmem, ma tfehmem-iyi-d. Donc c'est ça, c'est très important l'image d'un club. Ma ileḥḥu mliḥ, irekkem, akken qqaren akkenni, il chauffe bien, bien sûr, tarbaɛt, mi ara yeṭleb ad as-yini, yya ad nurar un match amical, ad yeqbel, ad as-yini avec plaisir, parce que c'est un grand club, c'est une grande équipe. Mais akkagi tura i tella la JSK teḍɛef, acḥal n lesnin ayakini, c'est un problème. Donc, déjà ma tufiḍ-d akkagi tirebbuyaɛ, nekkini ad ttwaliɣ l'image de marque la JSK tefsed tineggura-yagi, tefsed s les conflits i d-yeḍran. Iḥudd Rebbi, atan mazal quand même, il y a des entraîneurs iqeblen ad d-ruḥen, il y a des joueurs iqeblen ad d-ruḥen. Voilà. D aya kan a wen-id-iniɣ, atan ula d taɣect-iw tenna-d ruḥ ad treyḥeḍ. A wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ken-id-mlileɣ i tedwilin nniḍen i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi, ar tufat. Ar tufat.